Señor de Meza mes, con e smaak ta? Bo a ocho aña sta, 8 aña minister, bo a 8 aña sta den otro be. Bo tin e gana pa bay un eleccion mas o bo ta sinti cu esaki tabata bon pa bo? Nos ta bay, nos tin bolto cos. Nos ta bay, smaak t'ey, energia t'ey, hunto cu esunnan nobo, nos ta bay bolto cos. Partido avp internamente nos ta druk bezig, nos ta den gran forma. Tur cos ta canando super bon, super bon. Nos t'ey all out. Candidatonan cu ya tin hopi experiencia, candidatonan nobo, tur cos na su debido tempo, nos lo sali duna tur e informacion, pero avp ta all out. Bo tin un gobierno cu ta gewoon, como ta bisa, labi, labi, bo sa, e ta gewoon wankel, pero partido avp ta all out, all out, sigur, sigur. Ya, e ponencia ta cu den front tin hopi aña mesun cos, of sigur den prome top 5, top 10, y ta sinti por ta cu Poco poco mira e partido ta bezig ta cay den voto etc. Kico mester bin un cambio? Bo tin reaccion riba esaki? No, esey ta tur hende ta specula y bo tin tur hende ke mira un cambio pa nan beneficio. Pero partido avp internamente no semper a analisa e situacionnan. Na momento cu mester haci cambio lo haci cambionan, pero e personanan cu experiencia t'ey, e personanan nobo t'ey. Y na fin di dia nos semper ta presenta un partido, un lista bon balansa den otro. Den ultimo eleccion ta tin segun mi 14, 17 candidatonan nobo y bo por a mira cu e candidatonan cu experiencia ta carga e votonan, no? Anto hopi ke mira e ora ey pa e candidatonan ey no ta den e top pa e ora ey e votonan cay. Pero partido avp tin un manera di analisa e situacion bon y kere mi awor aki e problema mas grandi ta sinta entre e coalicion di mep cu Raiz. Partido avp ta bon bon para, duro duro, nos ta bay un eleccion tambe full force, un eleccion bon prepara, duro, candidatonan cu experiencia, candidatonan nobo. Ku bon eksperensia di bida, bon eksperensia di trabou, bon eduká, nos lo tin un pakete pa ofresé e pueblo di Aruba, kon un pakete total, total. Huntu ku esunnan ku hopi eksperensia, huntu ku esunnan nobo, pa nos bòltu kos atrobe. Anto e ora nos ta bai bòltu kos, anto Aruba un bes mas ta bai mira un Aruba ku perspektiva. Awor ki no tin perspektiva, bo ta komo mira den gewoon tur rond di Aruba, hendenan ta bisa bo ku no tin perspektiva, hendenan ta sufri, hendenan tin ku kumpra nan mesun remedi, doló, den tiendanan ta hopi karu, awa ku elektrisidat ta hopi karu, gasolin ta hopi karu, diesel ta hopi karu, gewoon un situashon depressed, un situashon depressed. Avp ta bin, nos ta e bòltu kos. Señor de Meza mes, con e smaak ta? Bo a 8 aña sta den 8 aña minister, bo a 8 aña sta den atrobe, bo tin e gana pa bay un eleccion mas o bo ta sinti cu esaki tabata bon pa bo? Nos ta bay, nos tin bolto cos. Nos ta bay, e smaak t'ey, energia t'ey, hunto cu esunnan nobo, nos ta bay bolto cos. Nos tin un lider, t'e unico lider cu Aruba a conoce den ultimo 20 aña mi por bisa, cu ta Mike Eman. Y tur hende sa esey. Y nos tin un team hunto cu yen energia, nos ta bay bolto cos. Nobo na ultimo eleccion nos a mira, bo sa haci cambionan nobonan tambe den e top 10 nan. Esaki nos por mira den proximo eleccion tambe? Sigur, sigur. Bo ta bay mira cambionan hopi grandi y personanan hopi fuerte y bo ta bay mira cu esaki ta e unico alternativa pa pais Aruba. Mep ya a demostra su mes caba. Semper ora mep drenta den gobernacion, persecucion politico, medida riba lomba di pueblo y enriquecimento di famia. Ora avp drenta, ta reskatá Aruba, rekonstruí Aruba, trabounan grandi ta wòrdu hasí. Meskos ta bai tuma lugá. Ora nos drenta pa ku e elekshon nobo, bo ta bai mira un kambio total na Aruba. Pueblo atrobe ta bai mira un perspektiva, hóbennan ta bai mira un futuro, bo ta bai mira kambionan grandi, hendenan ta bai haña nan remedinan atrobe, nos grandinan. Ta bai un haña un aumento, bo por a scucha lider señor Mike Eman papia cu nos ta bai haci un cambio dramatico den e fondo di pensioen y tambe e pensioen cu nos grandinan ta bai haña pasobra e ta necesario. Tin vergrijzing na Aruba y ya caba awor ki Aruba nos grandinan no por biba riba e pensioen. Ta mescos cu tempo di Henny cu bo a mira e cambio grandi nos ta bai hacié. E gobierno cu tin awe ta gewoon medida, medida, medida riba. Lomba di pueblo, costo di bida bay ariba y bo ta mira hendenan ta sufri, bo tin cu paga pa bo remedinan, nos hende, nos hendenan grandi gewoon ta sufriendo, pero e pueblo tambe ta sufriendo den su totalidad. Bo ta bay mira e grandi rey. No ta bay tin espacio pa gewoon fly by nights. Cu tur respect pa e partidonan chikito, nan no ta carga e experticio, nan no ta carga e historia, nan no ta carga e pakete total. Cu bo mester pa e cambio necesario na Aruba, pa nos scapa Aruba for di e situacion cu nos ta biba aden awor aki.